Bro, Apaan, Bos? bantuin gue dong. Ayo, Bos. Dikeroyok Bos? tadi. Hah? Dikeroyok tadi gue. Kalau sama mana, Bos? Ayah, ikut aja yuk. Uang kali-kali kalau kabur lu. Woi, woi, ada lu. Woi, wah anjing. Paksa kau. Wah. Kenapa anjing? Wah, kabur kemana lagi lo? Set, anjing. Woi. Ampun, Bang. Ya, awas lo kalau lo udah lagi satu kali sama teman gua, awas lo gua cariin lagi lo. Wah, gua harus cari anak buah-buahan bumi. Udah betul nih, masalah besar. Bro, gimana bro tadi bro? Bro, untung gak ada gue lo, kalau gak ada gue lo udah bonyok kali tadi. Ya, makasih bro. Oke. Tadi juga gue pas lo berantem, kalau gak ada lo gue udah lewat sama dia kayaknya. Aduh. Ntar besok kita balas lagi. Lo tahu kan base campnya? Tahu sih tahu. Ya udah ntar besok kita balas dendam lagi. Itu si preman rumah orang sana kayaknya. Oh rumah jauh Cidahu ya? Oke ntar kita balas lagi aja deh. Ya udah kita sekarang istirahat dulu, kita ngopi dulu di rumah gua. Aja dulu gak apa-apa. Ayo. Kita ngopi. Bro, Apaan, Bos? bantuin gue dong. Ayo, Bos. Dikeroyok Bos? tadi. Hah? Dikeroyok tadi gue. Kalau sama mana, Bos? Ayah, ikut aja yuk. Mana Bos orangnya, Bos? Ini yang orangnya. Yang mana? Ayo, Bos. Anjing. Banyak tadi gua. Gebukin. Ini gua anak gua. Woi.
Jangan lupa subscribe guys. Kalau gak subscribe, kutumbuk bapak kau nanti.